það sem ég finnst kannski ekki sanngjarnt, það það hvernig fólk metur þetta algjörlega án þess að hafa séð þetta svæði. Þessi rök bara standast ekki. Það mjög fáir sem hafa séð auðlindir til auðlindis Mona Lisu í Lúrsafninu, en auðvitað viljum ekki að hún sé eðlögð. Það nóg að vita þetta sér til og rökinum að þú hafa ekki komið ákað þau gildi ekki. Og stupa töfrafossi og... Ég fór þarna allt og hérna... Ég var að segja það að... Í mínum huga ekki mikill svaknuður í því landi sem að fer undir vatn. Ég verð bara að segja það eins og er. Það ekki þetta að tala það að þetta sé einhver sérstök náttúrufegur sem að hér fer undir lón. Vissulega mikið land, en það engin sérstök náttúrufegur í þessu landi þegar við erum að horfa á landið okkur í heild.